Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Saiful Mi'raj, dan di video kali ini kita akan melanjutkan pelajaran kita daripada kitab Mukhtasar Jiddan karangan Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dan saat ini kita setelah masuk atau kita akan memulai bab tentang amil-amil yang masuk atas mubtada dan khabar. Baik, sebelumnya mari kita berniat bersama-sama, niat menuntut ilmu yang diajarkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadah wal hassa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. على هذه نية وعلى كل نية صالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأقول رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات آمين. وقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Inilah bab tentang amil-amil yang masuk atas mubtada dan khabar. Wahia kana wa akhwatuha, yaitulah kana dan saudaranya. Wa inna wa akhwatuha, dan inna serta saudaranya. Wa zanna wa akhwatuha, dan zanna serta saudaranya. Babul awamilid dakhilati 'ala al-mubtada'i wal khabar. Inilah bab amil-amil yang masuk atas mubtada dan khabar. Hadzal babu munaqidun lil awamilid dakhilati 'ala al mubtada'i wal khabar. Bab ini terikat pada amil-amil yang masuk atas mubtada dan khabar. Wa tughayyiruhuma, maka merubah amil-amil tersebut akan mubtada dan khabar. Merubah keduanya, yakni merubah mubtada dan khabar. Wa tansakhu hukmahuma as-sabiqa, dan dia menasakh, menghapus hukum keduanya, yakni hukum daripada mubtada dan khabar yang sebelumnya. Walihadza tusamma bin nawasikhi, karena dia merubah mubtada dan khabar dan merubah hukum keduanya, dinamailah dengan amil nawasikh, amil-amil yang menasakh atau yang menghapus. Sahabat semua yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita telah mengetahui bahwa mubtada rafa'nya dengan amil maknawi, yaitulah ibtida, yakni keadaan sebuah isim yang berada di awal kalimat. Keadaannya itulah yang menyebabkan dia menjadi rafa'. Jadi rafa'nya mubtada disebabkan amil, tapi amilnya adalah amil maknawi, yaitulah ibtida. Dan khobar mubtada itu dirafa'kannya oleh mubtada. Jadi berbeda dengan mubtada, khobarnya ini dirafa'kan oleh amil, tapi amil untuk khabar ini adalah mubtada, artinya amilnya adalah amil lafzi. Dikatakan amil lafzi karena amilnya itu bisa dilafazkan atau tertera dalam tulisan.
Ya, contohnya Zaidun qa'imun. Lafaz Zaidun itu mubtada, dirofakkan. Karena dia mubtada maka dia hukumnya dirofakkan. Lalu rofaknya Zaid disebabkan amil. Mana amilnya? Amilnya amil maknawi, tidak terlihat, tidak ada tulisannya, tidak ada lafaznya. Itu namanya amil maknawi. Apa amil maknawinya? Al-ibtida, yaitu lafaz Zaid itu adanya di permulaan kalimat, permulaan kalam kalau bahasa kita. Kalau bahasa Arab permulaan kalam, bahasa kita permulaan kalimat. Adapun qaimun, ya, dari Zaidun qaimun, qaimun itu khobar daripada Zaid, ya, khobar daripada Zaid. Di mana khobar ini hukumnya rofa? Dengan apa sebabnya rofaknya khobar ini dirofakkan oleh mubtada? Jadi yang merofakkan qaimun ini adalah lafaz Zaidun yang kedudukannya sebagai mubtada. Jadi ambilnya ambil lafzi, yaitu lafaz Zaidun yang bisa dibaca atau tertulis Zaid. Nah, Zaid menyebabkan qaimun dibaca rofa. Nah, setelah masuk amil-amil yang dibahas pada bab ini, maka amil-amil ini merubah kedudukan dari mubtada dan khobar dan menghapus hukum keduanya. Wahia kana wa akhwatuha, yaitulah kana dan saudaranya. Jadi amil-amil yang masuk pada mubtada dan khobar, pertama kana dan saudaranya. Nahu kana Zaidun qa'iman, contohnya kana Zaidun qa'iman. Nah, ini kana masuk kepada lafaz Zaidun qaimun sehingga berubah. Tadinya Zaidun qaimun jadi Zaidun qaiman. Tadinya mubtada dan khobar, sekarang masuk kana, ya, karena Zaidun qaiman, Zaidunnya jadi isim kana, qaimunnya jadi khobar kana. Bukan khobar mubtada tapi khobar kana. Di Zaidnya tadinya mubtada menjadi isim kana, ya, qaimun jadi qaiman, tadinya khobar mubtada berubah jadi khobar kana. Wa inna wa akhwatuha, yang kedua inna dan saudaranya. Nahu inna Zaidan qaimun, contohnya inna Zaidan qaimun, asalnya pula Zaidun qaimun. Masuklah, ya, amil namanya inna dan saudaranya. Di sini contohnya inna. Nanti akan disebutkan saudaranya kana apa saja, saudaranya inna apa saja, begitu, saudaranya zonna apa saja, begitu. Nah, inna Zaidan qaimun, asalnya Zaidun qaimun jadi inna Zaidan qaimun. Zaidun qaimun tadinya mubtada dan khobar mubtada menjadi Zaidan isim inna, qaimun khobar inna. Wa zanna wa akhwatuha. Kemudian, ya, ambil yang masuk pada mubtada dan khobar adalah zona dan saudaranya. Contohnya zonantu Zaidan qa'iman. Zonantu Zaidan qa'iman. Zaidan qa'iman tadinya mubtada dan khobar, masuk zonantu. Zonantu ini fi'il dan fa'il. Jadi Zaidan qa'iman, ya, tadinya mubtada dan khobar jadi berubah lagi tuh karena ada fi'il dan fa'il, bisa menjadi maf'ul. Fa amma kana wa akhwatuha fa innaha tarfa'ul isma alladzi kana mubtada'an wa yusamma ba'da dukhuliha ismaha. Adapun kana dan saudaranya, maka sesungguhnya ia kana itu tarfa'ul isma, dia merofakkan isim. Alladzi kana mubtada'an, yang tadinya isim itu kedudukannya sebagai mubtada. Wa yusamma ba'da dukhuliha, dan dinamai setelah masuknya kana ismaha menjadi isim kana, isimnya, yakni isim kana. Tadinya mubtada jadi isim kana. Wa tansibul khabara, dan kana itu menasabkan khabar. Wa huwa alladzi kana khabaran lil mubtada'i, yang adalah tadinya khabaran, yaitu adalah khabar lil mubtada'i bagi mubtada. Tadinya khabar mubtada tadinya. Jadi khabar kana. Wa yusamma ba'da dukhuliha khabaraha, dan dinamai setelah masuknya kana menjadi khabar kana. Khabaraha, maksudnya khabar kana. Wahya, dan dia aikana wa akhwatuha,
yakni tegasnya kana dan saudaranya itu apa saja. Kana contohnya kana, ya, yang pertama kana. Nahu contohnya firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Shadaqallahul azim. Wa i'rabuhu, i'rabnya dari firman Allah Ta'ala itu kana fi'lun madin naqisun. Kana-nya itu adalah fi'il madin naqis yarfa'ul isma wa yansibul khabar, di mana dia merofakkan isimnya dan menasabkan khabarnya. Wa lafzul jalalati ismuha, sedangkan lafaz Allah jadi isimnya, marfu'un biha, dirofakkan oleh kana. Wa alamatur raf'i ad-dhammatu zahiratu, tanda rafa'nya adalah dhammah yang zahir. Wa ghafuran khabaruha, adapun lafaz ghafuran jadi khabarnya, mansubun biha, dinasabkan oleh dia, oleh kana, disebabkan kana dia menjadi rafa. Wa alamatu nasbihi al-fathatu zahiratu, tanda nasabnya adalah fathah yang zahir. Wa rahiman khabarun ba'da khabarin, dan lafaz rahiman khabar setelah khabar, ini khabar yang kedua. Mansubun bil fathatu zahirati, dinasabkan, dia hukumnya dinasabkan, ya, tanda nasabnya fathah yang zahir. Wa summiyat hadzal af'ala naqisatan, dan dinamai fiil-fiil ini dinamakan fiil naqis. Kenapa? Li annaha la taktafi bil marfu, karena dia tidak mencukupi dengan yang dirofakkan. Artinya kana itu tidak bisa tidak cukup hanya dengan isimnya saja. Jadi kana zaidun begitu saja misalkan, tanpa qaiman dia tidak akan bisa, gitu, tidak akan bisa. Bal la yatimmu ma'naha, bahkan tidaklah akan sempurna maknanya, ya, illa bil mansubi, kecuali dengan yang dinasabkan, yakni dengan isimnya, dengan khabarnya. Jadi tidak cukup dengan isim kana, dengan isimnya saja, tapi dia harus dengan khabarnya. Itulah dikatakan kana ini adalah fi'il naqis, ya, termasuk amsa, asbaha, semua nih dan saudaranya ini namanya fi'il naqis, karena dia tidak bisa, ya, dengan isimnya saja, harus ada khabarnya. Wa amsa, dan saudaranya kana adalah amsa. Nahu amsa zaidun ghaniyan, amsa zaidun ghaniyan. Wa i'rabu wa amsa fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Amsa itu ialah fi'il madhi naqis yang merofakkan isim dan menasabkan khabarnya. Dia merofakkan isimnya, menasabkan khabarnya, sama seperti kan. Wa zaidun ismuha, zaidun isimnya, marfu'un, hukumnya dirofakkan bid dhammati zahirati, dengan tanda rofaknya dhammah yang zahir. Wa ghaniyan khabaruha, ghaniyan jadi khabarnya, mansubun bil fathati zahirati, dinasabkan dengan fathah yang zahir. Wa asbahanahu, asbahal bardu syadidan. Yang kedua saudara kana adalah asbaha. Contohnya asbahal bardu syadidan, bardu syadidan. Contohnya asbaha al bardu syadidan. Wa i'rabu asbah fi'lun madin naqisun, asbah fi'l madin naqis yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Wal bardu ismuha, bardu jadi isimnya, marfu'un bi dhammati zahirati, yang dirofakkan dengan dhammah yang zahir. Wa syadidan khabaruha, syadidan jadi khabar asbaha, mansubun bil fathati zahirati, yang hukumnya dinasabkan, tanda nasabnya adalah fathah yang zahir. Amsa itu adalah sore, di waktu sore. Wa adha, dan adha di waktu duha, ya, jadi maknanya di waktu duha. Nahu adha al faqihu wara'an, di waktu duha seorang faqih ini yaitulah ya wara'. Wa i'rabu adha fi'il madhi naqisun, adha fi'il madhi naqis yarfa'ul isma wa yansibul khabar, dia merofakkan isim dan menasabkan khabarnya, merofakkan isimnya dan menasabkan khabarnya. Wal faqihu ismuha, faqih jadi isim adha, marfu'un bi dhammati zahirati, hukumnya dirofakkan dengan tanda rofaknya dhammah yang zahir. Wa wara'an, dan lafaz wara'an khabaruha jadi khabarnya, khabar adha, mansubun bil fathati zahirati, dinasabkan dengan fathah yang zahir. Wa dhalla, begitupun dhalla. Nahu dhalla zaidun sha'iman, dhalla zaidun sha'iman. Wa i'rabu dhalla fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Wa zaidun ismuha marfu'un bid dhammati zahirati. Wa sha'iman khabaruha mansubun bil fathati zahirati. Dhalla itu adalah pada waktu gelincir, ya. Jadi pada waktu gelincir Zaid itu puasa.
Wa bata itu malam hari ya. Nahu bata Zaidun sahiran, di malam hari Zaid ya, di malam hari Zaid begadang. Sahiran begadang. Wa i'rabuhu bata fi'lun madin, bata fi'il madhi naqisun, fi'il madhi naqis yarfa'ul isma wa yansibul khabar, merafakan isimnya dan menasabkan khabarnya. Wa Zaidun ismuha, Zaid jadi isimnya, marfu'un bi dhammati zahirati, dirafa'kan dengan dhammah yang zahir. Wa sahiran khabaruha mansubun bil fathati zahirati, sahiran jadi khabarnya yang dinasabkan dengan fathah yang zahir. Wa sara nahu saral sara syi'ru rakhisan, sara syi'ru sa'iru ya, sara sa'iru rakhisan. Wa i'rabu sara fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Wasa'iru ismuha marfu'un bi dhammati zahirati wa rakhisan khabaruha mansubun bil fathati zahirati. Walaysa, nah laisa juga masih temannya kana ya. Walaysa nahu laisa Zaidun qa'iman, wa arabu laisa fi'lun madin naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Wa Zaidun ismuha marfu'un bi dhammati zahirati wa qa'iman khabaruha mansubun bil fathati zahirati. Wa ma zala nahu ma zala Zaidun 'aliman, wa arabuhu ma nafiyatun wa zala fi'lun madhi naqisun yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Jadi mazala itu terdiri dari dua kata ya, ma dengan zala. Maknya ma nafiyah, zalanya fi'il madhi naqis. Yarfa'ul isma wa yansibul khabar, dia merafakan isim dan menasabkan khabar. Wa Zaidun ismuha, Zaid isimnya, marfu'un bi dhammati zahirati, dirafakan dengan dhammah yang zahir. Wa aliman khabaruha mansubun bil fathati zahirati. Wa man fakka, kemudian man fakka nahu man fakka amrun jalisan, man fakka ini juga dari dua kata ya. Wa ma fati'a, begitupun ma fati'a, maknanya manafiyah ya, man fakka in fakka ya fil madhi, fati'a juga fil madhi. Nahu ma fati'a bakrun muhsinan, wa ma bariha sama, nahu ma bariha Muhammadun kariman. Wa i'rabul jami' dan i'rab semuanya ya, mislu i'rabi ma zala Zaidun 'aliman, i'rabnya sama. Maknya ma nafiyah, zala fi'il madhi naqisun yarfa'ul isma wa tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Zaidun ismuha ya, terus jalisan, muhsinan, kariman jadi khabar kana, khabarnya. Wa madama nahu la ushibuka madama Zaidun mutaraddidan ilaik. Wa i'rabu madama ma masdariyatun zarfiyatun, i'rabnya maknya ma-nya adalah ma masdariyah zarfiyah. Wa dama fi'lun madin naqisun, dama fi'il madhi naqis yarfa'ul isma wa yansibul khabar, menasabkan isim dan merafakan isim dan menasabkan khabar. Wa Zaidun ismuha, Zaid jadi isimnya, marfu'un bi dhammati zahirati, yang dirafakan dengan dhammah yang zahir. Mutaraddidan khabaruha, mutaraddidan jadi khabarnya, mansubun bil fathati zahirati. Wa ilaika jarrun wa majrurun muta'alliqun bi mutaraddidan. Ilaika adalah jar dan majrur. Ila jarnya, jarnya ka-nya itu majrur. Muta'alliqun bi mutaraddidan, ini berhubungan dengan kata mutaraddidan. Wa sumiyat ma hadhihi zarfiyatan, dari nama ma di sini ma zarfiyah li niyabatiha an zarfi, karena menggantikan dia daripada zarf. Wa masdariyah ya, dan dikatakan masdariyah li anna tasbuku ma ba'daha bi masdarin, karena dia memenuhi dari apa yang setelahnya itu dengan masdar, menggantikan masdar maksudnya. Itu takdiru muddata dawami Zaidin mutaraddidan ilaik, karena takdirnya adalah selama dawamnya Zaid, selama terus menerusnya Zaid bolak-balik kepada engkau. Jadi madama Zaidun mutaraddidan ilaik ya, jadi tadi contohnya la ushibuka, tidak akan aku menemani engkau, madama Zaidun mutaraddidan ilaik, selama Zaid itu bolak-balik menemuimu gitu. Aku nggak mau menemani kamu selama ada Zaid gitu. Wa ma tasarrafa minha, dan apa yang tertasrif minha dari kata-kata itu tadi. Kana jadi kana yakunu kun, kana yakunu kun, asbaha yusbihu asbih, kemudian
apa tuh asbaha yusbihu, asbih, infaqqa yanfaqu, anfiq, ya. Nah, apa yang ditasrif dari itu sama semuanya. Yani anna ma tasarrafa min hadhil af'ali ya'malu amala madhihi. Yani apa yang ditasrif daripada fiil-fiil ini itu beramal, ya, seperti amalnya fiil madinya, amal fiil madinya sama, ya. Min kaunihi, dari keadaannya, amalnya ini keadaannya itu merafakan yarfa'ul isma, merafakan isimnya, wa yansibul khabara, dan menasabkan khabarnya. Nahu kana wa yakunu wa kun. Contohnya kana, yakunu, kun. Kana fi'il madhi, yakunu fi'il mudhari, kun fi'il amr. Wal awwalu madhin, yang pertama fi'il madhi, wasani mudhari'un, yang kedua fi'il mudhari, wasalisu amrun, yang ketiga fi'il amr. Wa kulluha, dan semuanya tadi, kana wa yakunu wa kun, tarfa'ul isma wa tansibul khabara. Ini merupakan isim dan menasabkan khabarnya. Wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Ya, mislul awwali madin wa mudhari'un wa amrun. Ini semisal yang pertama seperti kana wa yakun wa kun. Ini juga asbaha yusbihu asbih. Artinya asbaha fil madhi, yusbihu fil mudhari', asbih fi'il amr. Taqulu fi amalil madhi, engkau mengatakan pada, ya, amal fi'il madinya kana zaidun qa'iman. Ini kana sebagai fi'il madhi, kana zaidun qa'iman. Wa taqaddama i'rabu, dan telah lalu i'rabnya. Wa taqulu fi amalil mudhari, dan kau mengatakan pada amal kana dalam keadaan fi'il mudhari, yakunu zaidun qa'iman. Nah, ini contohnya, yakunu zaidun qa'iman. Wa i'rabu yakunu fi'lun mudhari'un naqisun, fi'lun mudhari'un naqisun. I'rabnya yakunu adalah fi'il mudhari yang naqis, mungkin min mutasarrifati kana naqisah, dari yang ditasrif dari kana yang naqis. Yarfa'ul isma wa yansibul khabara, yaitu merafakan isimnya dan menasabkan khabarnya. Wa zaidun ismuha, zaid isimnya, marfu'un bi dhammati zahirati, dirafakan dengan dhammah yang zahir. Wa qa'iman khabaruha, qa'iman jadi khabarnya, mansubun bil fathati zahirati, yang difathahkan dengan dhammah yang zahir. Wa taqulu fi amalil amri, dan kau mengatakan pada amal amrnya kun qa'iman, kun qa'iman, jadilah engkau berdiri, ya. Berdirilah gitu kalau itu. Jadilah engkau berdiri, ya, maksudnya berdirilah. Wa yarabuhu kun fi'lu amrin naqisun. Kun adalah fi'il amr yang naqis min mutasarrifati kana naqisah, dari yang ditasrifkan, dari yang ditasrif daripada fi'il kana yang naqis, yarfa'ul isma wa yansibul khabara, dia merafakan isim dan menasabkan khabar. Wa ismuha dhamirun mustatirun wujuban takdiru anta, dan isimnya itu ialah dhamir yang tersimpan dalam keadaan wajib, takdirnya anta. Wa qa'iman khabaruha, qa'iman jadi khabarnya, ya, khabar daripada kun, mansubun bil fathati zahirati, yang dinasabkan dengan fathah yang zahir. Wa qisil baqiyah, dan kiaskan olehmu, analogikan olehmu akan yang lainnya, akan sisanya, mimma yatasarrafu, dari apa yang tertasrif, asbaha yusbihu asbih, begitu. Wa laisa amrun sakhisan, dan selanjutnya adalah laisa amrun sakhisan, laisa, lafaz laisa. Wa yarabu laisa fi'lun madin, yarabnya laisa adalah fi'il madhi naqisun, fi'il madhi naqis, yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Laisa adalah fi'il madhi naqis yang merafakan isimnya dan menasabkan khabarnya. Wa amrun ismuha, amr isimnya. Marfu'un bid dhammati zahirati, dirafakan dengan dhammah yang zahir. Sakhisan khabaruha, sakhisan jadi khabarnya. Mansubun bil fathati zahirati, yang dinasabkan dengan fathah yang zahir. Wa laisa la tusta'malu illa bi sighatil madhi, tetapi laisa ini tidaklah diamalkan kecuali dengan fi'il madhi saja, dengan sighah fi'il madhi. Dia tidak ditasrif, tidak ditasrif mudhari dan amr, ya, laisa. Laisa laha mudhari'un wala amrun, tidak ada bagi laisa ini, ya, amal fi'il mudhari atau fi'il amr. Wala masdar, tidak pula masdar. Walihadza zahaba ba'duhum, karena inilah berpendapat sebagian mereka, ila anna harfun, berpendapat kepada bahwasannya laisa ini bukan fi'il tapi huruf, ya, harfu nafyin, huruf nafi. Walaysa fi'lan, bukan fi'il. Jadi sebagian ulama nahwu berpendapat bahwa laisa ini bukanlah fi'il madhi tapi dia adalah huruf nafi. Lakin zahabal jumhur annaha fi'lun madhin, akan tetapi berpendapat kebanyakan ulama itu akan bahwasanya laisa adalah fi'il madhi, li'annaha taqbalu ta at-ta'nis sakinati, karena, ya, laisa ini menerima tak tanis yang sukun.
ta'nisi sakinah ta ya. Nahu laisat hindun jalisan. Contohnya laisat hindun jalisan. Ini alasan kebanyakan ulama bahwa laisa ini adalah fi'il madhi. Hanya saja laisa tidak ditasrif kepada fi'il mudhari, fi'il amr dan masdar. Wa ma asbah zalika dan apa yang menyerupai itu, yakni anna makana musyabihan li hadzal amsilah, yakni beliau bermaksud akan bahwasanya apa saja yang menyerupai pada contoh-contoh ini fa huwa misluha fil amal, maka dia itu semisalnya di dalam amalnya. Wal i'rabi dan pada i'rabnya. Faqishu alaih, maka kiaskan ya, kiaskan ia analogikan dia atasnya. Wala hajata ilal italati bi kasril amsilah, dan tidak perlu untuk memperpanjang, untuk meluaskan daripada banyak contoh. Ya, tidak perlu luas dan menyampaikan banyak contoh dengan menyampaikan banyak. Wa amma inna wa akhwatuha, adapun inna dan saudaranya, yakni yang sekelompok dengan inna, fa innaha tansibul isma, maka bahwasanya inna ini menasabkan isimnya. Wa wallazi kana mubtada'an, yang adalah dia itu dulu tadinya adalah mubtada. Jadi isim inna itu tadinya sama dengan isim kana, misalnya mubtada. Wa tarfa'ul khabara, inna ini merupakan khabar, menasabkan isim dan merupakan khabar. Allazi kana marfu'an bil mubtada, yang tadinya dirafa'kan oleh mubtada. Tadinya khabar mubtada, sama seperti ya kana inna pun merubah tadinya mubtada khabar jadi isim inna, khabar inna. Wa hiya inna wa anna walakinna wa ka'anna walaita wala alla taqulu inna zaidan qa'imun. Dan saudaranya itu ya, kelompok dia itu adalah inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'alla. Kau mengatakan inna zaidan qa'imun, kau mengatakan contohnya adalah inna zaidan qa'imun. Wa i'rabuhu inna fi'lu harfu taukidin, inna adalah huruf taukid. Wa nasbin huruf nasab, tansibul isma wa tarful khabara, menasabkan isim dan merafa'kan khabarnya. Wa zaidan ismuha, zaid jadi isimnya, mansubun bil fathati zahirati, dinasabkan dengan tanda nasabnya adalah fathah yang zahir. Wa qaimun khabaruha, qaimun jadi khabarnya, marfu'un bid dhammati zahirati, dirafa'kan dengan dhammah yang zahir. Wa taqulu fi amali inna al maftuhati, dan kau mengatakan pada amal daripada inna yang difathahkan, balaghani anna zaidan muntaliqun. Nah, kalau innanya difathahkan, hamzahnya nih, balaghani anna zaidan muntaliqan, telah sampai kepadaku bahwasanya Zaid itu pergi bertolak ya. Wa i'rabuhu, i'rabnya balagha fi'lun madin, balagha fi'il madhi, wan nun lil wiqayah, nunnya nun wiqayah, wal ya'u maf'ulun bihi, ya maf'ul bih mabniun 'ala sukuni fi mahalli nasbin, dimabnikan atas sukun pada tempat nasab. Wa anna harfu taukidin, anna huruf taukid, wa nasbin huruf nasab, tansibul isma wa tarful khabar, menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Wa zaidan ismuha, zaidan jadi isimnya, mansubun bil fathati zahirati, dinasabkan dengan fathah yang zahir. Muntalikun khabaruha, muntalikun jadi khabarnya, marfu'un bi dhammati zahirati, di khabar ini dirafa'kan dengan dhammah yang zahir. Wa anna wa ma dakhalat alaihi fi ta'wili masdar, gitu harusnya. Wa ma dakhalat alaihi, gitu ya. Dan anna beserta apa yang masuk atas anna itu fi ta'wili masdar, pada ta'wil masdar, fa'ilu balagha, fa'il daripada balagha. Takdirnya nih, balaghani intilaqu zaidin. Jadi takdir dari balaghani anna zaidan muntaliqun, takdirnya balaghani intilaqu zaidin ya, jadi masdar daripada intalaqa. Wa taqulu fi amali lakinna qamal qaumu lakinna amran jalisun. Wa i'rabu qamal qaumu fi'lun wa fa'ilun, walakinna harfu istidrakin wa nasbin, tansibul isma wa tarful khabar. Wa amran ismuha mansubun bil fathati zahirati, wa jalisan khabaruha marfu'un bid dhammati zahirati. Wa taqulu fi amali ka'anna zaidan asadun, seolah-olah ya, ka'anna zaidan asadun, seolah-olah Zaid itu hewan buas. Wa i'rabu ka'anna harfu tashbihin, ka'anna huruf tasbih, tansibu wa nasbin huruf nasab, tansibul isma wa tarful khabara, menasabkan isim dan merafa'kan khabarnya. Wa zaidan ismuha,
mansubun bil fathati zahirati, wa asadun khabaruha marfu'un bi dhammati zahirati. Wa taqulu fi amali laita, dan kamu mengatakan pada amal laita amrun sakhisun, wa rabu laita harfu tamannin wa nasbin yansibul isma wa yarfa'ul khabara, wa amran ismuha mansubun bil fathati zahirati, wa syakhisun khabaruha marfu'un bi dhammati zahirati. Wa taqulu fi amali la'ala al habiba qa'imun, wa i'rabu la'ala harfu tarajjin wa nasbin tansibul isma wa tarful khabara, wal habibu ismuha wal habiba ismuha mansubun bil fathati zahirati, wa qa'imun khabaruha marfu'un bi dhammati zahirati. Wa ma'na inna wa anna lit tawkid ay tawkidut tashbih tawkidun nisbah ani qiyamu zaidin masalan fi qalika inna zaidan qa'imun wa yartafi'ul qazbu wa ihtimalul majaz. Jadi fayartafi'ul qazbu wa ihtimalul majaz, jadi hilang kebohongan dan kemungkinan daripada majaz. Ini adalah kalam hakikat, jadi betul benar-benar Zaid itu berdiri misalkan. Walakin lil istidraki wa huwa ta'qibul kalami bi raf'i ma yutawahamu subutuhu aw nafyuhu. Lakin untuk istidrak itu ta'qibul kalam, ya, melanjutkan ucapan, bi raf'i ma yutawahamu subutuhu, dengan menghilangkan apa yang ya diragukan daripada tetapnya, au nafi atau nafinya. Wa ka'anna litashbih, ka'anna untuk jadi istidrak itu untuk yang ya ucapan yang sebenarnya ini gitu. Wa ka'anna litashbih, ka'anna untuk tasbih, wa huwa musyarakatu amrin li amrin. Tasbih itu adalah bersekutunya suatu perkara dengan perkara yang lain, fi ma'nan, pada maknanya, artinya memiliki kesamaan bainahuma, antara keduanya. Walaita litamanni, laita untuk tamanni, wa huwa talabu ma la tama'a fihi aw ma fi usrun. Tamanni itu adalah menuntut sesuatu, ya, ma la tama'a fihi, yang tidak ada tamak padanya, atau menuntut sesuatu yang ada padanya kesulitan, ya, sesuatu yang enggak mungkin gitu, itu tamanni, menghayal. Wa la'alla litarji wa tawaqqu'i, sedangkan la'alla untuk harapan dan kemungkinan terjadi. Wa taraji talabul amril mahbub, taraji itu ialah menuntut sesuatu yang dikehendaki, yang diinginkan, yang sangat diinginkan. Nahu la'al habiba qa'imun, contohnya, ya, aku berharap kekasihku datang. Wa tawqi al isfaq ay al khauf min al makruh, tapi kalau tawaqu itu adalah kekhawatiran min al makruh, dari yang dari sesuatu yang tidak disukai. La'alla zaidun halikun, ya, aku khawatir, ya, la'alla zaidan halikun, dikhawatirkan Zaid akan celaka. Wa amma dhanantu wa akhwatuha, adapun zonantu dan saudaranya, ini adalah kelompok ketiga daripada nawasikh ibtida, yang menasah daripada hukum mubtada dan khabar. Itulah zonantu dan kelompoknya dan saudaranya. Wa innaha, maka bahwasannya zonantu dan saudaranya ini, tansibul mubtada'a, dia menasabkan mubtada, wal khabara, dan khabarnya. Di asalnya mubtada zaidun qa'imun misalkan, itu dinasabkan jadi zaidan qa'iman. Ala annahuma maf'ulani laha, atas bahwasannya keduanya, yakni mubtada dan khabar itu maf'ulani, yaitu adalah dua maf'ul laha bagi dia, bagi zonantu dan saudaranya. Wahia, dan yaitu kelompok zonantu yang pertama, zonantu itu sendiri. Nahwu zonantu zaidan qa'iman, contohnya zonantu zaidan qa'iman. Zonantu ini fi'il dan fa'il.
Zonna fi'ilnya, tu-nya adalah fa'ilnya. Aku menyangka. Zaidan qa'iman, akan Zaid, ya, Zaid itu berdiri. Wa i'rabuhu, i'rabnya zanantu fi'lun wa fa'ilun. Zanantu fi'il dan fa'il. Wa Zaidun maf'ulun awwalu, dan Zaidnya itu adalah Zaid yang dinasabkannya itu Zaidan maf'ulun awwalu, maf'ul pertama. Mansubun bil fathati zahirati, yang hukumnya dinasabkan, tanda nasabnya fathah yang zahir. Wa qa'iman maf'ulun sanin, dan lafadz qa'iman itu maf'ul yang kedua. Mansubun bil fathati zahirati, dia juga hukumnya dinasabkan, tanda nasabnya dengan fathah yang zahir. Yang kedua kedua hasibtu, ketiga wa khiltu, wa za'amtu, keempat za'amtu, wa ra'aitu, wa alimtu, selanjutnya alimtu, wa wajadtu, wa takhustu, wa ja'altu, wa sami'tu. Ini semua adalah saudaranya, jadi masuk dalam kelompok zonantu, di mana mereka semua ini menasabkan mubtada dan khabar. Taqulu zonantu Zaidan muntaliqan, engkau mengatakan zonantu Zaidan muntaliqan, aku mengira, aku menyangka bahwa Zaid itu bertolak, pergi bertolak. Wa i'rabuhu kama taqaddama, i'rabnya sebagaimana telah lalu dijelaskan. Wa khiltul hilala laihan wa ma asbah dzalika, sama ya. Al-hilalu asalnya, al-hilalu laihun asalnya, jadi al-hilala laihun, karena ada khiltu, saudaranya dhanna. Wa ma asbaha dzalika, dan apa yang semisal demikian itu. Yani maksud beliau Syekh Muhammad Shalih Haji, anna ma asbahal misalaini, beliau bermaksud akan bahwa apa yang menyerupai dua contoh itu, jadi zanantu Zaidan muntaliqan dan khiltul hilala laihan, min baqiyatil amsilati, dari contoh-contoh sisanya itu ya. Khiltu, hasibtu, khiltu, za'amtu, ra'aitu, alimtu, wajadtu, takhuztu, ja'altu, sami'tu, ya. Ala yuqasu ala hadaini misalaini, ini dikiaskan, ini dianalogikan, ini dipersamakan gitu ya, atas dua contoh ini. Nahu za'amtu bakran sadiqan, contohnya tuh kalau za'amtu bakran sadiqan. Wa hasibtul habiba qadiman, ini untuk contoh hasibtu. Wa ra'aitu sidqa munjian, wa alimtul juda mahbuban, wa wajadtul ilma nafi'an, wa takhustu bakran sadiqan, wa ja'altu tina ibriqan. Yang pertama contohnya za'amtu bakran sadiqan, aku mengira Bakar itu adalah sahabat baik. Hasibtul habiba qadiman, aku mengira kekasihku datang, kekasih itu datang. Wa ra'aitu sidqa munjian, aku memandang bahwa kebenaran itu menyelamatkan. Wa alimtul juda mahbuban, dan aku yakin kedermawanan itu dicintai. Wa wajadtul ilma nafi'an, aku mendapati ilmu itu manfaat, memberi manfaat. Wa takhustu bakron sadiqan, aku menjadikan Bakar sebagai sahabat dekat, yaitulah sebagai dekat, sahabat dekat.
Wa ja'altu tina ibriqan, dan aku menjadikan tanah menjadi kendi. Wa i'rabuhu kama taqaddama, i'rabnya itu seperti bahasan yang telah lalu. Jadi semuanya itu ya za'amtu, hasibtu, ra'aitu, alimtu, wajadtu, ibtakhastu, ja'altu, itu semua fi'il dan fa'il, dan setelahnya itu menjadi maf'ul awal dan maf'ul tsani. Wa misalus sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, contohnya daripada sami'tu, aku mendengar an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sami'tu fi'lun wa fa'ilun, sami'tu ialah fi'il dan fa'il, sami'a fi'il, tu'nya fa'il. Wa nabiyya maf'ulun awwalu, nabi itu jadi maf'ul pertama, nabiyya. Wa yaqulu fi'lun mudhari'un, yaqulu itu fi'il mudhari', fa'iluhu dhamirun mustatir fi jawazan, fa'ilnya, fa'il dari yaqulu itu ialah dhamir mustatir, dhamir yang tersimpan padanya, jawazan dalam keadaan jaiz dhamir itu. Wal jumlatu fi mahalli nasbin, jumlah yaqulu itu pada tempat nasab maf'ulun tsani, jadi maf'ul kedua daripada tadi ya sami'tu. Warajihu, adapun pandangan yang rajih, yang mu'tamad, annas sami'a fi nahwi hadzal misal, bahwa sami'a pada contoh ini, pada semisal contoh ini, tata'adda li maf'ulin wahidin, dia muta'addi pada maf'ul yang satu maf'ul. Wal jumlatul lati ba'daha halun, adapun jumlah yakni yaqulu, ya jumlah yaqulu tadi itu yang ada setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu jadi hal. Jadi jumlah setelah isim ma'rifat itu jatuhnya sebagai hal gitu ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Inilah daripada pembahasan nawasikhul ibtida, apa saja yang menasikh atau menghilangkan hukum mubtada dan khabar, sekaligus dia juga menghilangkan daripada i'rab mubtada dan khabar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.